Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УДС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Армысыз көрермен эфирде күндерек бағдарламасы және детегдей оның жүргізушісі мен Айгерім Шыңғыз қызы. Сізді аяқтарыңызда варикозды қауру мазалай ма? Ендеше оны заманауи тәсілмен емдеңіз. Сенім клиникасы заманауи әдістердің бірі лазердің көмегімен варикозды емдеуді ұсынады. Сенім клиникасында лазер арқылы емдеу варикозды қауруды тез ауыртпай және ең бастысы ешқандай тыртық қалдырмайды. 41-51-51-8-702-267-43-93 телефондары бойынша дәрігерге қоңырау шалып жазылыңыздар. Құрметті ақтөбеліктер, Ақтөбе облыстық жастар және балалар қауымдастығы, Ақтөбе облысының тілдерді дамыту басқармасының тапсырысымен қаламызда тіл тазалығын сақтаймыз атты акцияның басталғанын хабарлайды. Егер сіз мемлекеттік тіл жанашыры, туған тілімізбен құрметпен қарайтын болсаңыз, тек қазақша сөйлеп, қазақ тілінде қызмет алғыңыз келсе, акцияға өз үлесіңізді қосыңыз. Ақтөбенің көшелеріндегі жарнама мен көрнекі ақпараттардағы, хабарламалардағы, жарнама тақталарындағы орфографиялық, пунктуациялық, тілдік және грамматикалық қателіктерді көрсеңіз, сөретке түсіріп, таза тіл хэштегімен әлеуметтік желіге жолдаңыз. Әлеуметтік желідегі байқау қорытындысы бойынша белсенді жерлестер ең сауатты жарнама, ең үздік аударма, тіл жанашыры, мемлекеттік тілде үздік қызмет көрсетуші сияқты номинациялармен марапатталады. Алатау сауда ойын-сауық кешені Конституция күніне орай байқау жариялайды. Сіздің балаңызда байқау демеушілері ұсынған сертификат ұтып алуға керемет мүмкіндігі бар. Дәлірек айтсақ, гироскутеры Ақтөбе, Star Bricks Ақтөбе, Квест Амнезия Ақтөбеден сертификаттар ойнатылады. Байқау шарттары: тақырыпқа сай сурет салып, астына аты-жөн мен телефон нөмерін жазып, Алатау сауда орталығының ресепшінде қалдыру. Мекен-жайы Сәңкібай Батыр, 14/1. Суреттерді іріктеу 30 тамыз күні өтеді. Енді кино әлеміне назар аударсақ, «Форсаж» өз жанкүйерлерін қуантып, жаңа шытырман оқиғамен экранға қайта оралды. Тек бұл жолы америкалық арнайы агент Люк Хоббс өзінің қас жауы Декард Шоумен бірігуге мәжбір. Олардың бір келісімге келуі өте қиын, бірақ олардың отбасына төнген қауіп арадағы кикілжіңді уақытша ұмытып, бірге жұмыс істеуге мәжбүрлейді. Комедия, шытырман, экшн жанрындағы «Форсаж», Хоббс пен Шоу киносын «Локомотив» кинотеатрынан көре аласыздар. Енді ертеңге арналған қаламыздағы синоптикалық жағдайға тоқталып өтейік. Мәртөк ауданында жаңбыр жауады, күндіз 19, түнде 8 градус. Алғада да күн жауын шашынды, температуралық көрсеткіш күндіз 18, түнде 8 градусты көрсетеді. Қарамта ауданында күн құбылмалы, жаңбыр жауы ықтимал. Термометр бағаны күндіз 18, түнде 7 градус. Батамшада да жаңбыр жауады, сынап бағанасы күндіз 18, түнде 8 градус. Ал Шалқар ауданында күн бұлтты, сынап бағанасы күндіз 19 градус көрсетсе, түнде 9 градус. Сенім клиникасында тәжірибелі дәрігер Исаев Серік Жанабаевич және Сәлемі Принат Молдағалиұлы травмалық аймақта операция жүргізеді. Операцияның заманауи неміс қондырғыларында және қол жетімді бағамен тиімді орындалуына сенім клиникасы кепілдік береді. Қосымша ақпарат алу үшін 53 00 53 56 50 8 778 303 6728 номерлеріне хабарласыңыздар. Бүгінгі ақпарат легі осындай, ертең осы уақытта қайта жүздескенше. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УДС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 56 50 8 702 267 43 93.